Ici, calme, avec K et sans E. K pour Kamoignien, L pour Lokombe et M pour Midjo. Nous avions parlé dernièrement de être à sa place, de l'exaucement que nous sommes ou de la valeur, de la solution que nous sommes, et ainsi nous avons parlé de celui qui exauce. Nous avons reconnu que nous sommes son exaucement, que nous sommes la solution qu'il propose, la solution qu'il pourvoit. Mais seulement il se passe une chose. Pendant le temps où nous passons par diverses épreuves, pendant le moment où nous passons par beaucoup de choses, par bien de choses, il nous arrive tellement de se sentir mal, tellement de nous apitoyer sur notre sort, tellement d'être triste que on ne se rend pas compte des petites choses du quotidien que l'on vit ou de ces choses qui font notre bonheur au quotidien. Par exemple, ce n'est pas parce que tu es triste que si tu as soif, tu ne prendras pas de l'eau. Soyons sincères. Ce n'est pas parce que tu es déprimé que tu ne mangeras pas alors que tu as faim. Ce n'est pas parce que tu te sens seul ou je ne sais quoi que tu ne mettras pas de vêtements ou tu n'iras pas te promener ou tu me diras que tu vas te promener pieds nus. Donc pour ces petites choses-là, j'ai parlé de boire, manger, vêtements. Ça constitue, on peut dire, notre apparence ou notre bien-être au quotidien. Et ces choses-là qui nous procurent du bien, nous pouvons les sentir. Et là, je suis en train de parler de nos sens humains. Nous avons vu à l'école ou dans la vie de tous les jours, on a appris ou on a remarqué que nous avions des sens. Nous avons le toucher, nous avons l'ouïe, nous avons l'odorat, nous avons le goût et nous avons la vue. Pour cela, j'aimerais que nous exprimions notre gratitude à Dieu au travers de cela ou par rapport à cela. Souvent, nous avons juste l'habitude de lui dire « Merci Seigneur, je suis sorti, je suis rentré. Merci parce que tu m'as donné de me réjouir ou tu as fait un miracle. Tu as fait de grandes choses, mais parfois ces grandes choses, nous ne savons les énumérer. Mais aujourd'hui, avec moi, disons-lui merci et reconnaissons la créature si merveilleuse que nous sommes ou que tu es et que je suis. Ton meilleur chef-d'œuvre. Pour mes sens humains, comme Néhémie, je te prie ce jour, ô Père, d'ouvrir tes yeux afin de voir que je me tiens devant toi pour te rendre grâce. Que ton oreille me soit attentive. Avant que ma bouche ne s'ouvre pour t'exprimer ma gratitude, mes yeux se sont ouverts et ont constaté que je sortais de mon sommeil. Aïe aïe aïe! Qui d'autre, si ce n'est toi seul, peut me faire expérimenter autant de bonheur dès le réveil? Personne. Outre le fait de s'ouvrir pour constater que je vis encore, tu as accordé la vue à mes yeux. Je peux voir au travers de ma fenêtre le lever du soleil et l'immensité des cieux. Je peux voir où je me tiens, le décor qui m'entoure, la splendeur de ta création. Alors je m'arrête pour te dire merci Seigneur pour la bénédiction. Pour la vue, je peux me voir dans le miroir chaque matin et te louer de ce que tu as fait de moi une créature si merveilleuse. Oui, mon âme le reconnaît bien. Alors je refuse de me taire au risque de t'être une fille ennuyeuse. Quand j'observe chaque chose dans mon corps, tu as tout placé à l'endroit qu'il faut. D'une beauté en or, le contraire ne peut qu'être faux. En me créant, tu savais qu'il fallait m'épargner le vertige en me donnant une très grande taille. Tu m'as donné une taille sans précédent ni faille. Taille qui me va comme un gant. Le genre de taille que tu aimes pour en faire ta demeure afin de confondre tout Goliath tellement tu es grand. Pour ça aussi, je dis merci mon géant. Je peux voir toute forme de couleurs créant divers contrastes et détecter les imperfections, m'évitant ainsi les usages néfastes, me rendant compte que le monde est bien vaste.
car tu as fait toutes choses à la perfection. Mes mots sont si faibles face à ce privilège que tu m'as accordé, alors Abba, je te dis merci pour la vue. Si j'ai pu entendre l'atout qui jouait du tambour dans ma poitrine cette nuit, c'est parce que tu m'as donné l'ouïe. Quand j'entends mon nom, je peux répondre par oui. Je n'ai rien de plus que ceux qui sont sourds. Eux-mêmes te rendront grâce à leur tour. En ce moment, c'est à mon tour de proclamer tes bienfaits. Oh, je m'entends parler, je m'entends prier, je m'entends taquiner et plaisanter, je m'entends pleurer et crier, je m'entends chanter et penser. Tout ça grâce à toi. Alors reçois toute la gloire, Yahweh. Et pour le goût, papa, nombreux sont ceux qui agissent sans savoir ce qu'ils font. Mais lorsque toi tu agis, tu sais toujours et exactement ce que tu fais. C'est avec assurance que je déclare que je suis ton chef-d'œuvre qui jamais ne fond. Pour tous ces repas succulents ou non que j'ai eu à manger, ou que je mange encore, papa, je te remercie. Comment aurais-je su qu'ils étaient délicieux ou non si mon goût n'était pas si précis? Ah! Merci, parfait Créateur. Il y en a qui se nourrissent pour se maintenir en vie. Ils sont nourris par des sondes suite aux réalités dues à divers facteurs. Mais moi, je mange avec appétit et envie. Alors merci pour les makemba. Merci pour le poulet. Merci pour le Nutella. Merci pour le lait. Sans oublier le piment qui m'a toujours rappelé que dans la vie, on n'a pas toujours ce qu'on veut, mais ce dont on a besoin. Heureusement que l'odorat n'est jamais très loin. Ma gratitude en ce jour, Père, est tel un doux parfum. Parfum dont une fois porté, avec celui qui le porte ne fait qu'un. Il le porte tellement bien que ça devient une histoire de fidélité. Alors de tout mon cœur, je te prie d'agréer et de porter mon parfum en ce jour, ô mon fidèle. Si je peux parler de parfum avec assurance, c'est parce que tu m'as accordé d'en faire l'expérience, laissant ainsi libre cours à mon odorat de distinguer variété d'arômes. Toujours avec réserve et équilibre pour ne pas en faire un syndrome. Grâce à toi, Père, mon nez m'est utile. Je peux de près comme de loin distinguer la friture à la pourriture. Tu m'enseignes aussi par l'odorat que tout n'est pas bon à renifler. Mais oui. Alors merci pour les apnées automatiques lorsque mon odorat détecte un gaz futile, me permettant ainsi de me projeter dans une rêverie future, avec un parfum plus sain que l'environnement devrait enfiler. Merci pour les odeurs, merci pour les saveurs, merci pour les douceurs, merci pour les couleurs. Je ne peux finir sans t'exprimer ma reconnaissance pour le toucher. Par lui, j'éprouve des sensations au contact de quelqu'un ou de quelque chose. Lorsque quelque chose m'atteint, pour ça aussi je me permets de t'exposer ma prose, pour que de mon action de grâce de ce jour, tu en fasses un festin. Merci pour toutes ces fois où mon pied a touché le sol. Merci pour ces nombreuses fois où les mains de mes neveux remplies de sucreries me collent. Merci pour les câlins, les bisous, les gifles, les blessures, les égratignures, les chatouillements, les caresses, les douleurs, etc. qui, dès ma naissance, m'ont aidé à grandir, qui m'ont permis de sourire, qui m'ont poussé à rire, qui m'ont aidé à dormir et m'ont permis de m'épanouir. Esprit du Dieu vivant, tu as jugé bon de m'enseigner au travers du naturel et de la nature, afin d'en tirer une offrande de gratitude pure, produisant en moi du fruit mûr, alors que tu as fait de moi une plante d'une variété sûre. Merci pour la faim, merci pour la soif, merci pour la satiété, merci pour l'ingestion,
Merci pour la digestion. Merci pour l'indigestion. Merci pour le vent. Merci pour la chaleur. Merci pour la pluie. Merci pour la sécheresse. Merci pour la fraîcheur. Merci pour le froid. Merci pour l'humidité. Merci pour l'air. Merci pour l'eau. Merci pour la terre. Merci pour le ciel. Merci pour le soleil. Merci pour la lune. Merci pour les étoiles. Merci pour les arbres. Merci pour les animaux. Je ne suis paralysé de nulle part. La bonne santé est ma part. Alors je sors ma langue de son placard afin de célébrer ton ouvrage pour qu'entre toi et moi il n'y ait plus aucun écart. Merci pour mes 5 sens qui fonctionnent à la perfection. Merci d'être ma perfection. Merci de tout cœur, créateur excellent. Ton meilleur chef-d'œuvre. Calme.